See video on jätkuks eelmisele, kus me alustasime protseduuride tutvustamisega, mis on vajalikud selleks, et esitada enda kursus kvaliteedimärgi taotlusvooru. Nii et enne selle video vaatamist oleks soovitav, et sa tutvuksid ka eelneva videoga, mis kannab pealkirja esimesed sammud kvaliteedimärgi taotlusvoorus osalemiseks ja leiad selle video siis vastavalt e-kursuselt kvaliteetne õppeprotsess e-keskkonnas. Mäletatavasti see video lõppes sellega, kus ma küll tutvustasin eneseanalüüsi, mis on vaja seal täita ja millele tähelepanu pöörata, kuid selle lõpus ma vajutasin nuppu loobu, ehk siis ma ei soovinud seda sel hetkel salvestada. Seekord ma teen seda, nii et klikin nupul salvesta, seejärel kuvatakse mulle üldinfo, et see eneseanalüüs on salvestatud, mul on võimalik liikuda siit nupuga tagasi kvaliteedimärgi taotlusvooru esilehele, kus ma siis näen, ühelt poolt enda tehtud eneseanalüüse. Hetkel on siis tähelepanu keskpunktis eneseanalüüs nimetusega ekraanivideod. Ma näen siin üleval filtrit, kus ma saan siis vaadata eelnevaid taotlusvoore, kas ma olen seal ka näiteks osalenud. Mina võtan näiteks siit 2013 taotlusvooru, et näiteks millised kursused on esitatud selles voorus. Või võtan näiteks 2012, sellisel juhul ma näen ka, et olen osalenud hindamisprotsessis. Ehk siis tegemist on ühe keskse kohaga, kus ma ühelt poolt saan ise osaleda uues taotlusvoorus, aga näha ka seda infot, kus ma olen täitnud hoopis hindaja rolli. Hetkel ma võtan siit filtrist uuesti aktiivsed voorud ja tagasi uuesti ekraanivideod eneseanalüüsi juurde. Kui eneseanalüüs on tehtud, siis ma saan liikuda näiteks rea lõpus, tegevusveerus, klikkida sellel. Mul on võimalik siit seda eneseanalüüsi vaadata või muuta. Kui ma võtan vaata eneseanalüüse, siis ma näen seda täidetud kujul ja mul on võimalik seda näiteks välja trükkida nii paperile kui ka PDF-failina või HTML failina. Kui olen vaadanud, kas seal on midagi ära ununenud või võib-olla sooviksin parandada, siis ma vajutan nuppu Return. Mul on võimalik siit samast eneseanalüüs alustada ka redigeerimist, muuda eneseanalüüsi, sellisel juhul juba tuttav lehekülg, saan redigeerida, täiendada ja jälle salvestada. Ja lisaks sellele ma näen, et mul on võimalus siit ka see eneseanalüüs lisada või esitada siis kvaliteedimärgi taotlusvooru. Seda ma ka praegu teen, esita kvaliteedimärgi taotlusvooru. Ma näen siin veel vahe lehte, millisesse kvaliteedimärgi taotlusvooru ma saan seda esitada ja teiselt poolt ka seda, et kas see taotlusvoor on avatud. Hetkel see nii on, saan klikkida vastaval nupul ja avaneb uus vorm, kus ma täidan nüüd kursuse kohta lisainfo. Muu hulgas siis näiteks, kus see minu kursus asub, õpikeskkond, võtan näiteks siin hetkel Moodle. Juhul kui ma valin muu, siis ma esitan selle muu keskkonna nimetuse. Nüüd otse viide kursusele, võtan kursuse lingi. Siin on oluline rõhutada ka seda, et ei ole otseselt vahet, kas see kursus on siis suletud külalistele või mitte. Ligipääsu garanteerib taotlusvoorus osaleja. Panen otse viite, Ctrl V-ga. Panen seejärel ka kursuse taotleja andmed, e-posti aadressi, kontakttelefoni. Antud juhul kaasautoreid ei ole, aga need siis tuleks ka lisada. Kas olen osalenud varasemalt selle kursusega? Ei ole. Juhul kui vastasin jah, siis ma panen ka siia aasta. Seejärel ka kursuse aine kood, maht, õppekeel, õppeliik, sihtrühm. Antud kursus on kas siis ainult veebipõhine või kombineeritud. Kursuse kestvus nädalates, millal viisin kursuse esmakordselt läbi veebipõhiselt, panen siia aasta 2012. Millal viimati e-kursust õppeprotsessis kasutasin, panen 2013. Kuna mina valisin, et on ainult veebipõhine kursus, siis järgmise lahtri võin jätta täitmata. Ma näen ka lahtrite juures, et siin on siis tärnid, mis on kohustuslikud ja osad siis on lahtrid, mis on seotud eelnevate valikutega. Õppijate arv kursusel 12. Kas kursuse loomisel kasutati haridustehnoloogi? Jah, ei vastus. Sõltub siis sellest, kas taotleja täidab ka haridustehnoloogi rolli. Mina hetkel panen, et ei kasutanud, aga kui siis vastan jah, siis tuleks lähemalt kirjutada, et mis olid tema kui haridustehnoloogi ülesanded ja ka tema nimi ning kontaktandmed. Lisaks ka väike põhjendus, miks ma otsustasin antud kursuse puhul kasutada e-õppe võimalusi. Ma panen siia hetkel väga üldise põhjenduse, kuid see siis peaks olema ikkagi konkreetne ja hästi lahti seletatud põhjendus, mis võib käsitleda siis ka õppekavast tulenevaid seisukohti või vajadusi. Seejärelt ma saan valida, kas seda kursust kasutatakse ka mõnes teises õppeasutuses, antud juhul vastan ei. Juhul kui vastan jah, siis millises õppeasutuses ja ka selles teises õppeasutuses olev aine kood. Nüüd on see koht, kus ma siis luban ka enda kursusele hindajaid, et nemad näeksid
tervikkursust, mitte ainult seda, mis võib olla külalisel on nähtav. Seega kindlasti siin peaksin panema, et jah, olen nõus. Seejärel küsitakse minu käest ka kinnitust, et kursuse materjalide loomisel ja kasutamisel ei ole rikutud autoriõiguse seadusi. Panen siia linnukse kinnitan. Ja nüüd on juba vaja lisada ka organisatsiooni poolne retsensioon, millest me rääkisime ka sissejuhatavas videos. Et ma klikin hetkel siin vali fail. See fail on mul desktopi peal. Ta on siis digitaalsete altkirjadega. Lisan selle faili, nii et TD.doc lõpuga. Ja siin all on ka märge, et mul on võimalus peale esitamist või siis salvestamist enda esitust muuta seda kuni taotlusvooru lõpukuupäevani, mis on siin toodud. Klikin salvesta. Seejärel ma näen üleval märget, et kursus on esitatud kvaliteedimärgi taotlemise protsessi ja mul on võimalik siis eneseanalüüsi avaldus soovi korral muuta või kustutada taotlust esitamise tähtajani. Näen siin üldinfot, kursuse nimetust, staatust, esitaja nime, õpikeskkonda ja otseviidet kursusele, retsensiooni, link ja ka vormidena siis veel eneseanalüüs. Võin seejärel vajutada nuppu tagasi ja nüüd ma näen juba lisasektsiooni, minu kursused, mida eelnevalt ei olnud. Kuna ma nüüd olen esitanud ühe oma kursusest taotlusvooru, siis on ka see siin nähtaval. Nüüd ka seda esitust on võimalik kuni taotlusvooru viimase kuupäevani muuta või siis tagasi võtta. Nendele tegevustele pääsen ma ligi ikkagi siit viimasest veerust, klikin tegevus. Seejärel mul on võimalus taotlus võtta tagasi, eemalda kvaliteedimärgi protsessist. Mul on võimalik eneseanalüüsi vaadata, redigeerida, muuda eneseanalüüsi või siis avaldust vaadata või redigeerida. Hetkel ma võtan just avalduse koha pealt muuda avaldust. Sellisel juhul kuvatakse mulle eelnevalt avatud vorm, kus ma lisasin kursuse põhiandmed ja kursuse esitaja põhiandmed, nii et mul on võimalik seda täiendada. Ma panen tähele ka siin seda, et osade küsimuste juures on sinine küsimärk. Ma sellel klikin, ma saan lisainfot, mismoodi seda sisestust minut oodatakse. Mul on võimalik asendada ka organisatsiooni poolset retsensiooni, aga hetkel ma ei soovi muudatusi teha, nii et klikin taas salvesta ja olen tagasi jälle esituste esilehel. Mul on võimalik klikida ka siin ekraani videod linki peal. Sellisel juhul ma näen kokkuvõtet enda esitusest, põhiandmed ja klikin jälle nupul tagasi. Nii et sellised on need põhitegevused, mis on vajalik läbi viia selleks, et osaleda oma kursusega kvaliteedimärgi taotlusvoorus. Juhul kui selgub, et ma siiski enda kursust ei soovi veel esitada taotlusvooru, on mul võimalik klikida tegevuse veerus vastaval linkil ja ütlen eemalda kvaliteedimärgi protsessist. Seejärel mind ka teavitatakse, et kursus on kvaliteedimärgi protsessist eemaldatud. Kui ma nüüd võtan näiteks viimase vooru, kvaliteedimärk 2014, siis ma panen tähele ka eelnevalt esitatud kursuse staatust. Veerus staatus on märge NS. Kui ma selle peale hiirega liigun, siis saan lihtsalt kontrollida, kas antud juhul on see esitatud kvaliteedimärgi taotlusvooru või ei ole. Hetkel siis see enam ei ole. Aga saaksin seda taas teha tegevus ja seejärel esita kvaliteedimärgi protsessis osalemiseks. Hetkel ma seda ei tee.